Mateo Kapitulo 11. Pagkatapos na matukdoan ni Jesus ang 12 disipulo, nagdagos siya sa kataraid na banwaan nganing magtukdo asin maghulit duman. Nabaritaan ni Juan Bautista sa bilangguan ang mga ginigibo ni Kristo. Kaya nagsugo siya ni nagkapira niya mga disipulo na magduman kay Jesus tanganing haputon. Ika na ang pinagsasabi ni Juan na maabot o mahalat pa kami nin iba? Nagsimbag si Jesus. Sabihan nindo si Juan ka nadadangog asin nahihiling nindo. An mga buta nakakahiling, an mga pilay nakakalakaw, an mga dauto nalilinigan, an mga bungog nakakadangog, an mga gadan nabubuhay liwat, asin an marhay na bareta ipinaghuhulit sa mga dukha. Paladanan si isay manaday nagduduwa-duwa, dapit sako. Pakahali kan mga disipulo, nagtaram si Jesus sa mga tao dapit ki Juan. Ano ang pinaghuna nindong mahiling kan magdumang kamo sa kalangtadan? Sarong bariw na pinagpapalid-palid ninduros? Ano ang buot nindong mahiling duman? Sarong taong nakagubing nin mamahalon? An mga taong naggugubing nin arog kaiyan nagiirok sa mga palasyo? Ano talaga ang pinaglaom nindong mahiling? Sarong propeta? Iyo, sinasabihan ko kamo na ang nahiling nindo urog pa kaysa propeta. Hulit si Juan ang pinagsasabi sa kasuratan. Uya, papainutong ko sa imo ang sugo ko, nganing andamon ang dala na agihan mo. Sa katotohan sinasabihan ko kamo, mayo pang nabuhay na mas dakula ki Juan Bautista. Alagad ang pinakasadit sa kahadean nin langit mas dakula pa kisa sa iya. Uon na maghulit si Juan sagkod ngunyan, an kahadean nin langit nagtitios ning kadahasan. Hinihingua ining laglagon kan mga madahas. Hulitan gabos na propeta asin ang katugunan ni Moises, naghula sagkod sa panahon ni Juan. Kun buot nindong tubudon ini, si Juan iyo an Elias na maabot, an may talinga magdangog. Sa ano ko ikakaagid ang mga tao ngunyan? Garusinda mga aki na nagtuturukaw sa plaza asin nagkukurahaw sa mga kakawat ninda. Tinugtugan mi kamo, alagad da ikamo nagsayaw. Nanambitang kami, alagad da ikamo nagtangis. Kan nagdigdi si Juan, nag-ayuno siya asin da nag-inom ning arak. Alagad nagsabi ang mga tao, may demonyo siya. Kanan aki nin tao ang nagdigdi, nagkakan siya asin nag-inom. Alagad nagsabi ang mga tao, hilinga, saro siyang paslo. Para burat, katuod kan mga parasingil nimbuhis, saka mga parakasala. Alagad ang kadunungan nin Diyos na papatutuuhan kan sa iyang mga gibo. Inanggutan ni Jesus ang mga banwaan na ginibuhan niya kan kadaklan kan sa iyang mga milagro. Dahil tada isinda nagbakli. Nagsabi siya, Herak man sa imo Corazin, herak man sa imo Betsaida. Hulit ako ng mga milagrong ginibo diyan sa Indo, ginibo sa Tiro sa Kasasidon. Haloy nakuta nang nagsulot nin sako asin nagtukaw sa abuan mga tao duman sa pagpahiling na sinda nagbakli. Kaya sinasabihan ko kamo, sa aldaw nin paghukom mas magian ang padusang itatao sa mga taga-Tiro asin Sidon kisa sa Indo. Asin ika Kapernaum, buot mong iitaas sagkod sa langit, ihuhulog ka sa impyerno. Huli takon an mga milagro na ginibo sa imo ginibo sa Sodoma, an banwa na idto yaon pakuta nangunyan. Sinasabihan ko kamo, mas magian ang padusang itatao nin Diyos sa Sodoma kisa sa Indo. Kan oras na ito, nagtaram si Jesus. O Ama, kagurangnan nin langit asin daga, nagpapasalamat ako sa imo ta ipinahayag mo sa mga mangmang ang mga bagay na tinago mo sa mga madunong asin sa mga may inadalan. Upo Ama, huli tayo niyan ikinaugma mo. Itinaos ako kan sa kong ama ang gabos na bagay. Mayong nakakamidbid sa aki kundi an ama sana. Mayo manin nakakamidbid sa ama kundi an aki sana, asin ang buot kan aki na pahayagan. Madya kamo sako, kamo gabos na napapagal asin nagagabatan. Tatatawan ko kamunin kapahingaluan. Sa alungan nindoan sa kong sakal asin mag-adal kamo sako. Hulit ako mabuot asin mahuyo. Asin makakakua kamunin kapahingaluan. Hulit amasayon ang sakuyang sakal asin magian ang paasanong ko.